Aquí dice qué carro es. Ok. Miren, vamos a ver. Aquí van a ver, nomás te cae ese código. Ok. No puedo checar muchas cosas para este carro. No importa, este carro, me han traído uno que otro carro Saba. No es común aquí en Laredo, Texas. No hay muchos como para tener un equipo especial para este. Use other Saba story. Y así es. Ya. Pero bueno, aquí están viendo algo diferente. Así es que Super Oliver. Por ejemplo, aquí, ¿qué puede ver con esto? Por si cambias inyectores. Yo los voy a clean fuel injection. Fuel pressure sensor in place. Si cambias un sensor. No, bueno. Saba, you don't like it or what? No es bueno la marca Saba. Pues aquí este se oye bien, este es convertible, es convertible. You have any question? ¿Tienes alguna pregunta? Esto es cuando tú quieras. Fíjense, aquí dice reemplazar. Aunque tú no lo reemplaces, puedes borrar todo, como resetearlo. Pero ya que cambies bujías y limpies inyectores, porque los valores van a modificarse. Lo que queremos es ayudarle a que mejore los RPM, que no se bajen tanto. Queremos que el motor vibre menos, que gaste menos gasolina y la fuerza del motor más que nada. El carro. Preguntas que tengan, VIP Guest. El carrito que es este. Miren como aquí se puede checar la transmisión. Aquí puedes checar ciertas cosas. Y este viene siendo el Saba 93 Sport. ¿Hasta qué carro puedes ver aquí? Del 93 hasta el 2012. Así es, VIP Guest. Aquí está el carro que viene siendo 2.4 Saba 93, modelo motor 2.0 litros. Está el V-Number. Y aquí está fue lo que vimos de historia de él, o sea, de fallas. Y aquí nada más le vemos lo que se grabó de ella, de problemas. Y aquí está la hora, el día. Y aquí nada más me dice ese código, el P0300 Random Múltiple Cilindro Misfire. O sea, se detectó que fallaba el motor en cualquiera de los cilindros. Eso fue lo que se detectó ahorita. Pero recuerden, cuando te falla, ahí viene ya la persona con las partes. Ahí viene, miren. Bob. Listo, Luis. Thank you. Gracias, Luis. Para mañana vienen las cosas. Sí, ahí voy a estar la mañana, Luis. Ok. Thank you. Dale, Luis. Thank Dale. you. Bueno, ya me trajeron a mí aquí las partes. Miren. Esto es lo que le vamos a cambiar ahorita. Por si gustan ver, qué sé yo. Les gustaría ver cómo se cambian las bujías, cómo se calibran y eso. Vamos a ver si se parecen a la otra que tengo aquí quitada. Estos son de platino. ¿Quieren ver si se pueden o no se pueden? VIP, que no los escucho. You want to learn.